Tus ntxhiab tsw ntawm txoj kev hlub EP 17. Ces 800 txhiab xyoo uas nws los txog rau tam sim no, Nas Ej nws kuj yog tau hla tus dej uas tsis nco qab ntawd zaum tag zaum tuaj, ua rau Nas Ej nws cov plaub hau mob. Tiam sis mas yog ua li cas nws qhov mob uas nyob rau hauv nws nruab siab ho tsis ploj ib qho kiag li. Es yog li ntawd ntshe yuav tau tos txog ncua thaum uas Nas Ej nws tus kheej tsis paub txog ib yam dab tsi kiag li lawm es mam li tsis mob lawm xwb no. Tas li ntawd lawm xwb kuj yog ho rov qab tig mus rau tom Xias Mab Tshav. Xias Mab Tshav nws kuj yog tau mus npe nyob rau ntawm phau ntawv uas hla dhau tus dej uas tsis nco qab ntawd lawm tiag tiag. Ces thaum uas Xias Mab Tshav nws kuj yog tau dhia mus txog rau ntawm lub tsev kos taj, Xias Mab Tshav nws kuj yog tau mus quaj thiab tsa Phaj Ej, uas yog Phaj Ej los nws kuj yog tau pw tsis nco qab tau 800 txhiab xyoo lawm thiab. Xias Mab Tshav nws thiaj li tau tsa Phaj Ej hais tias yog hais tias Phaj Ej nws tseem tsis sawv mus pab Nas Ej thiab, ces Nas Ej nws twb ze ze rau qhov uas nws yuav yaj hluav lawm no. Ua rau ib pliag ntawd tus npauj npaim npau suav nws kuj yog tau ya los ze ze rau ntawm Phaj Ej. Xias Mab Tshav nws thiaj li tau rov qab hais dua hais tias pom tseeb tseeb lawm hais tias Nas Ej thiab Phaj Ej nkawd sib hlub ua luaj tag npaum li no, tiam sis tsuas yog hais tias ua tau tib qho uas ob leeg sib ncaim es nyias mus nyias xwb. Ces nws kuj yog ua rau ib pliag ntawd Cwm Tshis nws kuj yog tau tuaj. Cwm Tshis nws thiaj li tau hais rau Xias Mab Tshav hais tias cia nws mam li pab Phaj Ej ua pauj rau qhov uas Cwm Tshis nws tau ua rau Nas Ej. Cwm Tshis nws thiaj li tau nqis tes siv nws cov hwj huaj paj dej mus kho rau Phaj Ej, ua rau thaum uas nws kho tas lawm es nws tseem tab tom yuav tawm mus ntawd, nws kuj yog tau rov qab hais rau Xias Mab Tshav dua hais tias kom Xias Mab Tshav nws tsis txhob qhia rau Phaj Ej hais tias Cwm Tshis nws yog tus uas pab Phaj Ej, vim yav tas los nws tau ua tej yam uas txaj muag heev li nyob rau hauv nws tus kheej. Ces lub sij hawm txuas ntxiv mus kuj yog ho mus rau tom Iv Tw. Iv Tw nws kuj yog tseem tab tom tshawb saib cov khoom uas nws yog ib tug dab uas nws nyob rau hauv dab teb nws xa tuaj rau Iv Tw, thiab nyob rau hauv cov khoom ntawd kuj yog tau muaj ib tug kab mloog suab, es muab tus kab ntawd nws rau mus ces txawm yog hais tias yuav nyob deb npaum li cas los yeej hnov lawv hais lus. Thiaj li tau ua rau Iv Tw nws kuj yog tau txaus siab kawg nkaus rau qhov khoom ntawm no, ua rau kuj yog ib pliag ntawd kuj yog tau muaj ib tug xias ntxhais txib, nws kuj yog tau los hais rau Iv Tw hais tias Phaj Ej nws kuj yog tau xeev lawm no, ua rau Iv Tw nws thiaj li tau zoo siab tshaj plaws li. Iv Tw nws thiaj li tau mus tam sim ntawd kiag yuav mus ntsib Phaj Ej, tiam sis mas thaum uas Iv Tw nws kuj yog tau tuaj txog, Phaj Ej nws ib tug xias tub txib kuj yog tau los tav Iv Tw ntsis pub Iv Tw nws nkag mus rau sab hauv, ua rau Iv Tw nws thiaj li tau thim rov qab mus. Tiam sis mas thaum uas Iv Tw nws kuj yog tau mus txog rau tom ntej, nws kuj yog tau rau tus kab mloog suab ntawd ya mus rau sab hauv, seb Phaj Ej nws tseem tab tom nrog leej twg sib tham thiab tham txog dab tsi. Ces tus uas nrog Phaj Ej nws sib tham nyob rau hauv lub tsev kos taj ntawd nws kuj yog Xias Mab Tshav, thiab Phaj Ej nws kuj yog tau nthuav daim ntawv uas muaj Nas Ej nws lub npe sau nyob rau hauv saib, ua rau Phaj Ej nws thiaj li tau pom lawm hais tias Nas Ej nws tseem hla ntawm tus dej tsis nco qab ntawd tsis tau dhau kiag li. Xias Mab Tshav nws thiaj li tau hais mus rau Phaj Ej tam Nas Ej hais tias thaum uas Nas Ej nws tseem nyob rau saum qaum ntuj, Nas Ej nws tsuas yog hais tias xav ua ib tug neeg dog dig es nyob muaj kev kaj siab li ntawd txhua hnub, nws yeej tsis xav kom nws yog xias. Tiam sis mas vim rau txoj kev xias xwb uas Phaj Ej nws yog tus uas tsis kam lees txais Nas Ej es yuam kom Nas Ej nws dhia ntawm tus choj siab tsis ncaj, es thiaj li tau ua rau Nas Ej nws thiaj li tau taug ntawm tus dej uas tsis nco qab ntawd taug mus taug los tau 800 txhiab xyoo, thiab kuj yog tsis paub li thiab hais tias xyov ua li cas Nas Ej nws yuav uv los tau ntev tag npaum li no. Yog li ntawd tam sim no Nas Ej nws tsuas yog hais tias tshuav sij hawm peb hnub lawm xwb, es thov Phaj Ej nws ho mus pab Nas Ej thiab no. Ua rau thaum Phaj Ej nws kuj yog tau hnov Xias Mab Tshav nws hais li ntawd rau Phaj Ej, Phaj Ej nws thiaj li tau rau ncauj hais rau Phaj Ej nws tus kheej hais tias kuv yeej yog tus uas txhaum puag thaum lub hauv paus lawm, nws rho nws lub siab muab rau kuv, tiam sis mas tsuas yog hais tias tim kuv tsis nkag siab txog nws xwb. Hais li ntawd tas lawm xwb Phaj Ej nws thiaj li tau ya tawm mus lawm, ua rau Iv Tw nws thiaj li tau paub los ntawm tus kab mloog suab. Iv Tw nws thiaj li tau mus qhia rau txiv huab tais kom txiv huab tais nws mus txwv Phaj Ej tsis pub Phaj Ej nws mus. Ces Phaj Ej nws kuj yog tau mus rau ntawm tus choj siab tsis ncaj, vim yog hais tias yuav nqis mus pab Nas Ej nws nyob rau ntawm tus dej tsis nco qab. Tiam sis mas kuj yog ua rau tib pliag ntawd xwb txiv huab tais nws kuj yog tau tuaj txog ntawd lawm thiab. Txiv huab tais nws thiaj li tau hais rau Phaj Ej hais tias Phaj Ej nws pw tau 800 txhiab xyoo es nws nyuam qhuav zoo xwb, es cas txawm siv rov qab ua txhaum txoj cai zaum tag zaum tuaj lawm thiab. Es yog hais tias Phaj Ej nws tseem tsis mloog txiv huab tais nws hais, ces txiv huab tais nws yuav rau txim rau Phaj Ej. Phaj Ej nws kuj yog tau teb rau txiv huab tais hais tias txawm yog li cas los Phaj Ej nws yeej yuav tsum mus pab kom tau Nas Ej nws xwb. Yog li ntawd txoj cai qaum ntuj yuav hla tsis dhau, tiam sis mas hnub no Phaj Ej nws hla lawm, es cia nws mam li rov qab rau txim rau nws tus kheej no. Phaj Ej nws thiaj li tau ua tus koob dej khov tawm los, es Phaj Ej nws rov qab nkaug mus rau nws tus kheej. Uas tus koob thib ib nws yog lub txim uas Phaj Ej nws tau ntaus cov tub rog, ho tus koob thib ob nws yog lub txim uas Phaj Ej nws tsis mloog txiv huab tais nws hais, ho tus koob thib peb nws yog lub txim uas Phaj Ej nws nqis mus rau peb ntawd tag. Phaj Ej nws thiaj li tau khoov kiag thiab txhos caug hais rau txiv huab tais dua hais tias tam sim no Phaj Ej nws twb rau txim rov qab rau nws tus kheej tag lawm, es thov txiv huab tais nws ho zam txim thiab. Yog hais tias lub txim nws tseem tsis tau txaus ces thov kom Phaj Ej nws rov qab los rau, es Phaj Ej nws mam li rov qab los lees lub txim dua kiag ntawm qhov chaw rau txim. Ces kuj yog ua rau thaum kawg txiv huab tais nws kuj yog tau kam rau Phaj Ej nws mus lawm thiab. Ua rau thaum uas txiv huab tais nws kuj yog tau kam rau Phaj Ej nws mus ntawd lawm, Iv Tw nws thiaj li tau muaj txoj kev ua khib Nas Ej nws ntau tshaj qub. Iv Tw nws thiaj li tau hais twj ywm nyob rau hauv Iv Tw nws tus kheej hais tias Iv Tw nws yuav tsis cia Nas Ej nws muaj txoj sia nyob tau rov qab los. Iv Tw nws thiaj li tau nyiag rau tus kab mloog suab ntawd caum Phaj Ej nws mus. Ces thaum uas Phaj Ej nws mus txog rau hauv tus dej uas tsis nco qab, Phaj Ej nws kuj yog tau pom Nas Ej nws kuj yog tseem tab tom taug kev los uas yog rov qab nce los rau sab tim ntug, es tus lub paj teeb uas nws tseem cig uas zoo li qub, ua rau Phaj Ej nws thiaj li tau ntsia ntsia mus rau ntawm Nas Ej, es Phaj Ej nws rov qab hais twj ywm nyob rau Phaj Ej nws tus kheej hais tias, koj ua tau ntev npaum li no tau li cas es koj thiaj li ho zoo li no thiab ntau txhiab xyoo dhau mus es koj puas xav ntsib kuv lawm? Ua rau Phaj Ej nws thiaj li tau mus tuav kiag Nas Ej, es Phaj Ej nws thiaj li tau siv txuj ci muab nws lub suab pauv ua kom zoo li ib caj nws lub suab, ua rau Nas Ej nws thiaj li tsis paub Phaj Ej nws lub suab, nws xav hais tias ntshe yog ib caj. Nas Ej nws thiaj li tau hais rau Phaj Ej hais tias Nas Ej nws thov txim ib caj, tam sim no los Nas Ej nws kuj yog tseem tsis tau nov qab yav tas los kiag li, es Nas Ej nws rov qab ua rau ib caj, nws xav tsis tau ntawv hais txog ntawm Nas Ej zoo ib yam li qub thiab xwb. Phaj Ej nws kuj yog tau hais teb rau Nas Ej hais tias, Yeej Taj, wb twb sib paub los tau ntau txhiab lub xyoo, yog li ntawd koj tsis txhob ntsia kuv zoo li tus neeg uas nws txawv ntsej muag, es cia kuv mam li pab koj es hla kom dhau. Nas Ej nws kuj yog tau rov qab hais dua rau Phaj Ej hais tias, tam sim no twb yuav tau 900 txhiab xyoo lawm, tsuas yog hais tias tshuav ob hnub lawm xwb, tiam sis mas tam sim no Nas Ej nws kuj yog tseem tsis tau nov qab ib qho kiag li, es ntshe tej zaum Nas Ej nws yuav nov qab tsis tau kiag li lawm no. Vim yog hais tias ntawm Nas Ej nws tus kheej, qhov uas Nas Ej nws pom kev thiab nws txoj kev xav thiab nws nom mob thiab nws nom ntxhiab ces zoo li nws twb tsis paub kiag li lawm, tiam sis mas nws txoj kev nco qab kuj yog tseem tsis tau ploj ib qho kiag li. Es yog hais tias zoo li no ces Nas Ej nws thov tuag xwb nws yuav zoo dua. Ua rau Phaj Ej nws kuj yog tau hais dua rau Nas Ej hais tias nws thov txim Nas Ej. Nas Ej nws kuj yog tau hais rau Phaj Ej yam uas hais rau ib caj hais tias kom ib caj nws tsis tham tu siab rau Nas Ej li, tsuas yog hais tias tshuav ob hnub lawm xwb ces Nas Ej nws twb yuav dim lawm. Yog li ntawd hnub no Nas Ej nws yuav tsis mus so rau ntawm qhov chaw so, nws yuav zoo dua. Nas Ej nws tsuas yog hais tias xav nyob rau ntawm tus ntug dej uas tsis nco qab, nyob tos nws txoj kev tuag yam uas nws ib leeg. Tiam sis mas Phaj Ej nws kuj yog tau hais rau Nas Ej hais tias muaj txoj sia nyob ib hnub ces twb cuag li muaj txoj kev cia siab nyob ib hnub lawm thiab. Yog li ntawd cia Phaj Ej nws mam li coj Nas Ej nws mus rau ntawm qhov chaw so no. Ces Phaj Ej nws hais li ntawd tas rau Nas Ej lawm xwb, Phaj Ej nws kuj yog tau cab Nas Ej nws tes mus rau ntawm qhov chaw so. Ua rau thaum lub sij hawm uas nkawd tau mus txog rau ntawm qhov chaw so, Phaj Ej nws thiaj li tau thau nws lub paj dej ntoo uas yog nws txaug kiag los ntawm nws ob sab tes ntawd tawm los. Phaj Ej nws thiaj li tau siv txuj ci rau ib tug ntxhiab tsw qab mus rau ntawm lub paj dej ntoo ntawd, thiab kuj yog tseem tau siv txuj ci ua ib lub paj plaub uas nws sov sov rau Nas Ej nws tuav thiab. Phaj Ej nws thiaj li tau hais rau Nas Ej hais tias hmo no Nas Ej nws kav tsij pw kom tsaug zog zoo zoo, es tag kis Phaj Ej nws mam li nrog Nas Ej nws hla mus ua ke. Nas Ej nws kuj yog tau teb rau Phaj Ej hais tias 800 txhiab xyoo uas nws tau dhau mus ntawd yeej tsis muaj ib hmo uas Nas Ej nws yuav pw tau tsaug zog zoo li. Ua rau Phaj Ej nws kuj yog tau rov qab hais rau Nas Ej hais tias hnub no nws kuj yog ib hnub uas tag ib lub xyoo ntawm thaj chaw ntawm no. Zaj nkauj uas hu tawm tuaj nws yuav yog ib zaj uas txhawb rau lub siab lub ntsws, yuav ua tau rau tus kheej hnov tau hais tias muaj kev kaj siab. Yog li ntawd hmo no koj yeej yuav tsum ua npau suav zoo xwb xwb li. Ua rau Nas Ej nws thiaj li tau ncaws ncaws hau rau Phaj Ej. Tag li ntawd lawm xwb Phaj Ej nws thiaj li tau coj Nas Ej nws coj mus pw, es maj mam rub pam rau Nas Ej nws vov, thiab Phaj Ej nws kuj yog tau ntsia mus pom rau Nas Ej nws ob sab taw, uas Nas Ej nws ob sab taw mas liab tas li twb vim yog hais tias nws tshwm sim los ntawm qhov uas Nas Ej nws tsuj tus dej uas nws txias heev li. Ua rau thaum uas Phaj Ej nws rub pam tag rau Nas Ej nws vov lawm, Phaj Ej nws thiaj li tau pom tus pas tshais plaub hau uas yog Phaj Ej nws muab rau Nas Ej nws ntawd nyob rau ntawm Nas Ej nws lub hauv ncoo uas yog Nas Ej nws kuj yog tseem khaws cia. Phaj Ej nws thiaj li tau muab coj los tuav saib, es Phaj Ej nws thiaj li tau xav thiab hais twj ywm rau Phaj Ej nws tus kheej hais tias tiag tiag lawm tus pas tshais plaub hau ntawm no koj yeej khaws cia nrog nraim koj txhua lub sij hawm. Yeej Taj, kuv yeej tsis pub koj tuag kiag li, thiab qhov uas koj tau saib xyuas kuv yog hais tias yuav ua pauj rau koj nws yuav nyuaj heev, tiam sis mas nws kuj yog mus zoo heev li qhov uas hnub no kuv tau muaj sij hawm pauv los yog tus uas saib xyuas koj. Tag li ntawd lawm xwb Phaj Ej nws kuj yog tau siv txuj ci ua dua ib sab khau tshiab rau Nas Ej nws rau, thiab Phaj Ej nws tus kheej kuj yog tau khoov zog yuav mus so Nas Ej nws qhov mob ntawm Nas Ej nws ib sab plhu yam uas Phaj Ej nws quaj quaj uas yog Phaj Ej nws hlub Nas Ej heev li. Tiam sis mas Phaj Ej nws kuj yog tsis muaj rau peev xwm uas yuav so Nas Ej nws sab plhu li thiab. Ces tag li ntawd lawm xwb kuj yog ho rov qab tig mus rau tom ib phab. Auv Xue nws kuj yog tau coj nyiaj txiag thiab coj khoom plig coj tuaj thov yuav Cau Lav, tiam sis mas Cau Lav nws kuj yog tau hais kom nws cov ntxhais txib tawm mus hais rau Auv Xue hais tias Cau Lav nws tsis xis neej no thiab nws tsis xav ntsib leej twg kiag li thiab, es kom Auv Xue nws kav tsij mus es lwm zaus mam li rov qab tuaj thov yuav Cau Lav nws dua. Ces thaum no kuj yog ua rau Auv Xue nws kuj yog tau npau taws heev li. Auv Xue nws thiaj li tau nkag mus rau hauv Cau Lav nws chav, ua rau Auv Xue nws thiaj li tau paub lawm hais tias 800 xyoo uas dhau los mus ntawd tsuas yog hais tias Cau Lav nws dag los tas li hais tias Cau Lav nws muab rau Auv Xue nws xwb. Tiam sis mas qhov tseeb tiag lawm tsuas yog hais tias Cau Lav nws nyob yam luag ntxhi xwb no, thiaj li tau ua rau Auv Xue nws kuj yog tau npau taws heev li. Auv Xue nws thiaj li tau hais ib co lus uas yog khib neeg rawv mus rau Cau Lav, ua rau Cau Lav nws thiaj li tau npau taws, nws thiaj li tau sawv kiag, es ua rau nkawd ob leeg thiaj li tau sib ceg. Auv Xue cas nws thiaj li yuav cab Txaus Lav nws sab tes mus es mus qhia rau Txaus Lav nws txiv no. Tiam sis mas Txaus Lav nws kuj yog tsis kam mus, nws thiaj li tau chua kiag nws sab tes thiaj li tau ua rau daim nplai kauj qhli uas nws nyob rau ntawm Txaus Lav nws sab tes poob kiag mus rau hauv av uas yog daim nplai ntawd nws yog vim muaj nws li. Txaus Lav nws thiaj li yuav mus khaws, tiam sis mas Auv Xia nws kuj yog tau siv hwj huaj khaws kiag ua ntej Txaus Lav lawm, ua rau Txaus Lav nws thiaj li tau npau taws heev li, nws thiaj li tau mus txeeb, tiam sis mas Txaus Lav nws kuj yog txeeb tsis tau li thiab. Auv Xia nws thiaj li tau hais rau Txaus Lav hais tias yog hais tias Txaus Lav nws xav tau qhov khoom ntawm no rov qab ces Txaus Lav nws yuav tsum tau kam ua tshoob nrog Auv Xia, es Auv Xia nws thiaj li kam muab rau Txaus Lav nws rov qab, ua rau Txaus Lav nws thiaj li tau nug mus rau Auv Xia hais tias Auv Xia nws tsuas yog hais tias nyiam siv hwj chim quab yuam lwm tus xwb, es Auv Xia nws puas tau xav txog ntawm Txaus Lav nws txoj kev xav dua ib zaug kiag li no. Auv Xia nws kuj yog tau teb mus rau Txaus Lav hais tias Auv Xia nws yeej tsis tau muaj siab rau Txaus Lav nws kiag li. Qhov uas nws yuav ua tshoob nrog Txaus Lav ntawd tsuas yog hais tias nws yuav ua kom nws muaj hwj chim tshaj qub xwb. Hais li ntawd tas lawm Auv Xia nws thiaj li tau tawm mus, ho Txaus Lav nws thiaj li tau zaum ib leeg quaj nyob rau hauv nws chav. Tas li ntawd lawm xwb Auv Xia nws kuj yog tau coj daim nplai kauj qhli mus rau nws txiv saib, ua rau thaum uas Auv Xia txiv nws tau pom lawm xwb kuj yog ua rau nws poob siab kawg nkaus li. Auv Xia txiv nws thiaj li tau qhia rau Auv Xia hais tias nws yog ib daim nplai kauj qhli ntawm lawv ib pab pawg neeg zaj uas nws yog ib pawg neeg zaj uas nws nyob rau yav tas los uas nws muaj zog tshaj plaws, thiab yav tas los lawv kuj yog tau kav tag nrho ntawm cov hiav txwv uas yog lawv tseem tab tom kav tam sim no. Thiab yog li ntawd daim nplai ntawm no nws kuj yog tau tshwm sim rau lub sij hawm tam sim no, mas nws yuav yog ib qho uas tsis zoo rau lawv pawg neeg zaj uas lawv tseem tab tom kav ntawd, ua rau Auv Xia nws thiaj li tau paub lawm hais tias daim nplai ntawm no nws yeej yuav tsum yog vim muaj nws li lawm xwb. Auv Xia nws thiaj li tau thov Auv Xia txiv hais tias tam sim no Vim Muaj los nws kuj yog tau nqis los nyob rau hauv ntiaj teb lawm. Yog li ntawd Auv Xia nws mam li mus muab Vim Muaj nws ntsaig kiag no, thiaj li tau ua rau Auv Xia txiv nws kuj yog tau tso cai rau Auv Xia nws mus lawm thiab. Ces kuj yog lub sij hawm txuas ntxiv mus, tus dab uas nws saib xyuas dab teb nws kuj yog tseem tab tom nqus ib tug dab nws cov txuj ci los rau nws, uas qhov ntawd nws yog ib qho ua rau nws tshuav tshem tau lwm tus dab. Tiam sis mas ib pliag ntawd xwb Iv Tw nws kuj yog tau tso tus kab hnav suab rau ya tuaj mus rau ntawm tus dab uas saib xyuas dab teb ntawd, ua rau Iv Tw nws thiaj li tau paub lawm hais tias tus dab ntawd nws kuj yog tau nqus cov ntsuj dab mus rau hauv nws tus kheej. Iv Tw nws thiaj li tau hais rau tus dab uas nws saib xyuas dab teb ntawd hais tias yam txuj ci txwv uas tus dab nws tseem tab tom ua ntawd nws yeej yog ib qho zoo thiab, tiam sis mas yog hais tias ib tug dab uas nws tsis muaj zog zoo li tus dab ntawd ces yuav ua rau cov txuj ci yuav rov qab thim mus raug nws tus kheej. Iv Tw thiaj li tau qhia rau tus dab ntawd hais tias lub paj dej plaub phab nws yuav yog ib qho tshuaj uas pab tau tus dab ntawd nws qhov mob. Es tam sim no lub paj dej ntawd nws kuj yog tau rais los tib neeg lawm, uas nws muaj lub npe hu hais tias Yam Taj no, thiab nws kuj yog tau ua txhaum txoj cai uas nyob rau saum qaum ntuj. Yog li ntawd tam sim no nws kuj yog tseem tab tom nyob rau ntawm tus dej uas tsis nco qab. Ces kuj yog ua rau tus dab uas nws saib xyuas dab teb ntawd nws kuj yog tau nug mus rau Iv Tw hais tias, es yog li ntawd Iv Tw nws qhia qhov tshuaj ntawd rau tus dab ntawd es yog Iv Tw nws muaj lub hom phiaj dab tsi? Iv Tw nws kuj yog tau teb rau tus dab ntawd hais tias tus dab uas nws saib xyuas dab teb ntawd nws xav tau tshuaj, ho Iv Tw ces nws xav kom Nas Ej nws tuag mus. Ces EP 17 nws kuj yog tau los tag rau qhov no.